amwene amwene mwadzuka amwene ku Zimbabwe wachitika nkhani yopasa chidwe. Zimbabwe sizangozi yayi zangozi mwamva kale mizimu ya anthu amene amwalira pa ngozi zimene zija ikutse mu mtendere. Tiafunirenso kuchira mwansanga amene avulala amene ali kuzipatala zosiyanasiyana ndithu. Our thoughts and prayers are with you nonse amene mwavulala pa ngozi zimene zija. Koma nkhani yomwe ndifuna ndikambe apa si ya ngozi yayi, koma ndiyokhuzana ndi dziko la Zimbabwe, the government of Zimbabwe. Amwene government ya Zimbabwe ikubwezera minda kwa azungu. Azungu amene analandidwa ma farms 25 years ago, anama 2000 25 years ago ku Zimbabwe, boma la Zimbabwe linalanda azungu minda. Ndiye azungu ena amene analandidwa mindawa ndipo Zimbabwe imalamuliridwa ndi azungu. Independence ku Zimbabwe inabwera mochedwa kwambiri. Ndifake mukapita ku Zimbabwe kuja mukapeza kuti dziko lawo lija ndilomangidwa bwino kwambiri, kuli infrastructure ya bwino yomafanana nako ndi ku South Africa. Chifukwa azungu anakhazikika kwambiri ku Zimbabwe. Ndiye anafika mpaka 1980 ali kuti ali kumene kuja uku anthu okuda kulimbana nawo kuti titenge boma. Ndiye ku South Africa kuja azungu akulamulira, ku Zimbabwe so azungu anali akulamulira, ndiye amamvana. Ndiye kumabwera azungu osiyana amene amatenga malo abwino, amasankha malo abwino kupanga mafamu awo. Mene ku Malawi kuja anasankhira kuyika ma tea estate chanjani azungu aja. Komano ku Zimbabwe kuja amapanga mafamu osiyana. Zimbabwe ijayo it was the bread basket of Southern Africa. Timamwa nkaka uchokera ku Zimbabwe. Zosiyana Zimbabwe je mapanga produce ina dziko lolemera. Ndiye atatenga independence anthu okuda Robert Mugabe kutenga boma. Ma freedom fighters gulu laje na Robert Mugabe amene anali nchile kumenya nkhondo, chifukwa ku Zimbabwe anachita kumenya nkhondo. Ajira Robert Mugabe aja anachita kumenya nkhondo yeniyeni ya mifuti, anachita kupanga magolira awo nkumalimbana ndi boma la azungu. Ndi boma la azungu lijali inali ndi army ya Zimbabwe. Okay? Sikuti army inali azungu okauka, inali mazimbabwe yanziko mogwira ntchito mboma, apolisi, army kuma aboma la azungu. Amene wawa amalimbana kumenya nani ndani ndi magolira utenga ufuna kulanda boma aja. Ndi ulanda boma aja anawina, ndi kupasidwa ufulu wawo 1980. Ndi Robert Mugabe anabwera pamene paja. Me Gabriel Robert Mugabe do solemnly swear that I shall bear allegiance to the laws of Zimbabwe. So help me God. 1980 mene. Ndi adatenga boma lija. Ndi gulu lake ma fighters aja anena kuti boma datenga. Tilande minda, tukufuna mafamu azungu atitenge. Koma azungu aja anali atasainira, azungu ambiri amafamu aja. Malo aja anali atasainira ndi boma. Kuti tagula boma limakhala ngati laagulitsa. Koma boma lake linali landani, linali la azunguso. Latsa munda lomwelo limene linaagulitsa. Okay? Ndiye boma la nyowani la Mugabe after independence idanena kuti no, malo mafamu chikulanda. Ndi analanda mafamu aja. Ma freedom fighters aja amango sankha famu yakuti tukatenga ife, amango pasana ukauka amene anali ma veteran aja anatenga mafamu aja. Azungu ambiri anathawako ku Zimbabwe, anapita kukakhala mu Europe. Britain inapsha mtima kwambiri chifukwa azungu ambiri amene anali ku Zimbabwe anali ku Britain. Right? So Zimbabwe was a British colony nthawi ina. Ndiye azungu ambiri amene anakhala aja na Ian Smith anali aku Britain. Ndiye anabwerera bwino. So Britain inapsha mtima, America inapsha mtima. Osewa anamuita na Mugabe kumpanga press kuti ngati mukutenga mafamu anthu, you need to compensate them, apase ndalama. You cannot confiscate their farms without compensation. Anthu they have worked their lives pamene baba kuyika ndalama zawo kupanga invest kutani and malo aso anachita kugula boma linasa linapasa ma papers. They need to be compensated. Mugabe said no compensation. This is our land. Ndiye azungu aja napsha mtima. America maiko ose azungu anaiga ma sanctions pa Mugabe, anaiga ma sanctions economy ya Zimbabwe, anatenga chuma chawo. Zija ninkanena ku Malawi kuti ndawi ya kamuzu tinkati boma likuyenda bwino kamuzu ankamfana kwambiri ndi azungu aja. Ndiye kunali ma company ambiri. Aje na David Whitehead omwe aja. Ma company aja anali sok from Zimbabwe, azungu aja makhala omwe. Ndi Malawi muja town muja ma building ose aja azungu aja. Pesa ta manga ose uja mukuyenda bwino smart, neat, ndalama zikuyenda. Anthu magwira chito. Adadana nawo azungu aja anatenga ndalama zawo. Ndiye anasiya dziko lija ma building aja zinthu zija mmanja mwanu kuma inu mulibe ndalama zoyendetsera. Akusira ndi building ijo kuma mulibe ndalama. Ndezi ma buildings just na mbano mangokhala
zimenezo zinachitika ku South Africa. Ku South Africa so ku Johannesburg kuja ku building anthu amachula kuti hijacked buildings. Mabuilding amene anali azungu anachokako. Akuopa kuti mwina independence anthu apanga zoti panango chosamo ndalama zakusiya zima buildings ndi anthu amubanga hijack koma zinthu ziyankumangohola. Anyway, back to Zimbabwe. Ndiye kwachitika chani? Azungu analandidwa mafarms ena anachokako America maiko onse wanayika ma sanctions, no trade with Zimbabwe, no pereka ndalama kwa Zimbabwe. Paka Zimbabwe economy yake inafoira. Zimbabwe jana ndi dollar yamphamvu kwambiri. Zimbabwe zim dollar yamphamvu kwambiri inagweratu kusanduka trash, no value. Paka lero Zimbabwe yakanika yaisa kusintha kuti ipangezi ndalama yake imavuta kuti aitani kuti igwire bwinobwino chifukwa cha ma sanctions. Ndiye boma la Zimbabwe lapanoli layamba kusintha. Chichokereni chimwalire ni Mugabe, boma la Nyuwani layamba kusintha. Likufuna dziko lake litukuke, likufuna zinthu ziyambe kuyenda bwino, likufuna ndera zindikira SSI izi ndizi, maubale ndi Russia, maubale ndi China, komabe economy ijabe simateka. Ndiye azindikira kuti tikonze ubale ndi azungu. Ndiye Trump anauza kuti ngati mufuna tikuchosereni ma sanctions, zinthu ziyambe kuyenda, mukakonze ma mistake amene munapanga. Amafamu aja of course aina kama mafamu ambiri anamwalira kumano anawo alipo my inheritance ayenera kuperekedwa nditu kwa anthu amene wawo. Ndiye boma la Zimbabwe latenga mafamu 26 amene analandidwa kuti abwezereso azungu. Akwabwezera azungu mafarms. Komanso akupereka compensation pafupifupi $146 million US dollars, 146 million US dollars ziperekedwa kwa mafamilies enaso amene analandidwa. Kutere kwa kakonza choncho ndiye basi no maubale abwerera mwambuyo, azungu aja abwerera mafamilies awo amene afuna zabanga invest abwerera, ma sanctions achoka, chuma cha Zimbabwe chibwerere chiyambe kuyenda bwinobwino, Zimbabwe ikhale ndi ma relationship ya normal ndi maiko aku west. Zimene zachitika boma la Zimbabwe lavomereza afuna kupanga zimenezo. Ndi ena akufunsa kuti ndizabwino ndizoyipa. Mafamu aja adatengedwa kuperekedwa kwa anthu akuda ambiri anangowapanga abandoni, anaduladulamo mitengo, mafamu aja anangofa, ena anayamba kuwotchamo mauvuni, basi anasiya kupanga produce ng'ombe. Amene anatenga mafamu ng'ombe ziyanagulisa kudya ija. Ndiye Zimbabwe productivity yake inagwa. Ndiye panopa ayambano kufunano kuti azungu aja abwerere. Yet, if you didn't know, that's breaking news from Zimbabwe. They are bringing back the white people, the white farmers in Zimbabwe. Then the next, the black teacher.